Mater fons memoria lux ante lucem genita intellatet quod nos vocavit ante omnem originem non novadas sed revelas quod corde clausum dormiat non incipimus sed recordamur cum fiat tuum audimus flamma Kyrorea selem eina shoram lumenadum unnos tenestine impetu passum modesto sine vi fidelistas nec presedis donec anima consentiat o porta clausa ovia tacita perquam redimus domui in temens nostra secoli gite unum fit in filio da nobis simplexa sensus non verba multa sed cor ut quod fuit ab eterno in nobis tandem resplendeat gloria Patri per te data gloria nato lumen cordis gloria Sancto Spiritui memoriam accendita Flamma Kyrorea selem eina shoram lumena